Holiho ndeze ntsaguzi zahe maha 2024, emadhwamana wahe CENI wesa wapveha wandru hao harumwa emabavu ili wende wafanye erecensement yahe emaraya. Na emakati yanu rende na upvirilia mbapvi harumwa wo mdji wa ezi Moroni, haswa ndo mraya wa Badjanani, ili ritunde enamna ze hazi zahe recensement zendeleao. Na holiho nde madhwamana warihwa idaraki ya hwandziha emaraya rangu watimu emaha 18 yahao, ha utunda wajau wahafa nono wapashia, wariwonesa uyaukana emaraya ngwendao na ujitekeleza haswa ndo wanazidjana, ili itsidjo hambwa ngwadja balighi ya uvoti ha uwonesa wo huria wahao nano uraya wahao, ikao mdru djirambua harumwa ndrongoo za kisharia hama nda zinu. Na holiho Djamali, ikao oyi nde dhwamana yarihwa idaraki ya utunda ze hazi zinu harumwa wo mraya wa Badjanani, hariwonesa enamna ikao nde ze hazi zendao na uomba Mungu emaraya waelewe yaukana pvanu kwatsu parwa wadje watsungue mdru tsoka woyontsi, sha umdjandziho ili wandru wadjuwe maraya yo haki haina mdzima harumwasi. Recensement yaho wana wakana maha mishashi, watimu ye maha, emakati yanu ne makati ikao zo kwetu zika urelwa. Wandru ikao kwadjaka wandziha, so kwadjaka udjintéressé ne élections za dovira, sha ngwadjo wa changer avis, wandza wado voti, na mdru yaka ya changer le dzina la mahala yakaya. Mfano hakaya Washili, wandza wado voti Moroni, yau hakaya Ndzuwani, yau mahala, lazima yadje yafanye ze devoir zahe, haina droit civique, hama neli mdjuwao, lazima wadje wa. Naam, kaza mchumba bi, ele Ngazidja namna djwani, wadji présenter namna djwani. Oh, mdjuka inu te bien ndrongo, yabo lazima, on quotidien, kwa kusha leo, nge différent na djana, mais je ne pense pas dimanche. Rikarianisa, sha unu leo, wandru wadjao, sha unu wano, hata ze tableau zidjaya, yo alama ukaya, ze ndrongo za évolué, rikarianisa djana, c'était le 25 hier. Hata leo, le 16, za baadhi changer, wandru wadjao kiasi, ngasina nombre ikao ndio. Yo wanazidjana haswa ikao ndo watimizi yo maha 18 mwaha unu, kaura hakwatsura mwisho na nungu hama nda zinu, djuwanika Waswahili, waelewe. Ati djuwanika wadjo kaya pvanu nu devoir, ikao ya haina mwana Mkomori, haina citoyen, ngandzao ya ifanye. Au kaya ya lama ndjwambio wana, ndo tsoka ya pvanu mdru katsudjuwa hifanye, katsina carte d'identité, katsina extrait de naissance, kana udjuwa yafanye devoir inu. C'est-à-dire kana udjuwa recenser. Ça va montrer, mani, nguko mwana Mkomori rantsi, nge habuliwa hafanye devoir inu. Devoir inu yana faida zindji, ya mdru wana wadjuwe ndro, ukaya wana faida zindji, miongoni ze faida zilo pvanu tsokaya, kana udjuwa ya vote, weka katsu vote. Kana udjuwa ya timu no binadamu wa shikomori wahe, eka katsi recenser harumwa ze liste za wandru ikao, ngwa déterminer we devoir inu, surtout ndo harumwa e sens civique, idjibaliao harumwa ndrongo za husu élection vote. Ndzuwani kawaida orde masiwa jirani Mwali na Ngazidja yo ibulwa kirasmi, zihazi za uhangiha uurdhwa wa wantru ikao kawakapara ibahati wadjangiha, nena watimu imaha 18 ikao wao wasijibu harumwa ziwajibu za huka lazimani watimidze zihaki za shuraya, nende hwenda wende wavoti na haivo ikao wajao sana na hukabili ntsaguzi, hususwan za mwaha 2024 ikao zo sija ya hujo tsahua uraisi wa idaula nena mamuhafidhu wa izisiwa. Tongwe ikao yo wajibu ifanyishihe ili kakula raya avulwa ibahati nena ifursa ya dhahabu ashinde adjelehe juu la zintsaguzi ili aende andatsimidze ihaki moja miongoni mwa zihaki ikao zo zisimuhutaji mbeli za intsi yahe. Na wasiriviri harumwa baadhwi za mikabala ikao zihazi mauri zini zo zisifanyishiha ili risahe rijue inamna zendeleao harumwa ujumlifu wa masiwa wajao hususwan harumwa libavu la wani ikao de ravirilia rimhoji dhwamana ikao de arihwa lijukuma la hwendesa zihazi za uhangiha uurdhwa harumwa libavu lini bwana Abdul Karim Fakihi ikao aranyisa maone yahe hulana na zihazi namna zendao na zitambu ikao wasizenshi harumwa zihazi zini. Na wasi na rimdunge harumwa zimikro za Alkomoria. Assalamu alaikum. Zandani sivushile marahaba, sivushile marahaba, ukaya nyi kama de mwatsingilia, hata mwari para hunu mtsaha mjue. Kani ikao i hazi kama de yandisa, ya hususana, ya husu ya i révision ya liste électorale. Mordani kama zirongo shiti ya vijana wezo no vijana, amba i lancé wa kirasmi i révision, yaani wantru kama djo rangihe wantru ikao de watimu imaha na wao ikao mana nde watimu be rasa ikao kurufanya zi carte zahao. Apvo du coup, ihazi, mordelezo nao, leo mwando, fuka wana retard washashi, kama ezi déploiement za zi équipement na zizo na zizo. Apvo idjalia, amana kawasi massivité ile ya wanadamu, oja wadjangia harumwa ezi liste. Risimi ya Mungu kama ezi Mungu apvendze, ezi suku zi kamba ndeza dunga. Zidjalie wanadamu, après, à partir ya sensibilisation, wana wantru ikao mba nde watso zipanga, na wo kama nde watso zitekeleza, wadje massivement, wadje inscrire harumwa zi liste électorale. Mwangishe wa ziurudhwa zini, takriban ina suku pvani pvuka maurudhwa ya kwenda mbio hunu ya hangi hantru, amba wasitashi ya mpesa. Iba ntambu mode nga mashina mwanyesha ibe kwa maraya, wo tegemea nguvu na zifedha tawadala amba pvale, uraya wahungi harumwa zintsaguzi, hususwani yo muhimu. Hama mkabala wa mkabala wa kisa suala, parce que asubuhi, pvanu kama nako zanzisa, ni mataka ripara masuala ya likena na iyo. Hali pvanu nde zi mpesa zile zitolwao, hali pvanu, hali pvanu, hali pvanu. Apvo risi essayer quand même d'expliquer les gens, amana ini karisi harumwa urudhwa iyo, ile huni yangina, ini huni yangina. Apvo, avec la sensibilisation, réunissez wantru, amana ntrongo ini ihusiana na ntrongo fulani, beki yahusiana na ntrongo ikao mba nde wayifikirio, ikao mba nde yafanyishiha taya, nisifikiri amba ikumo leo. Waelewe amba ini risenda nde harumwa urudhwa wa uka mana ri liste, angihe, wa uka mba ndo watimu maha, nde juo watekeleze zi droit zao, zi droit civique yao. Apvo du coup, waelewa, wa uka mba ndo waka lisa ni suala. Waelewa, waja wafanya, apvo simia mwezi ko na miso, baada miso, vano soko bari tujipara, waje massivement, waja wafanye, waelewe na tsina baidei, liste électorale, mais c'est pas harumwa urudhwa ikao mba nde wafanyishiha, harumwa zi jusqu'à mba nde zafanyishiha, donc para, ile, ile, mana, zi inscriptions za wantru, za urudhwa wa mpesa. Ikao mba nde wafanyishiha.